are the living God. You are the same, yesterday, today, forever. Nobody is like you. You never change, you never change. Yesterday, today, forever. Nobody loves me like you. I worship you. I worship you. I worship you. 'Cause you are the living God. I worship you. I worship you. I worship you. 'Cause you are the living God. You are an awesome God. You are an awesome God. You are a holy God. You are a holy God. 'Cause you are the living God. Hallelujah. Hallelujah. Tu batasi wa bisa pati le tua. La sole nei fai io batato te oli ma fia yai. Hallelujah. Jesus is the sweetest name I know. He's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus is the sweetest name I know. He's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Oh, sing Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Oh, sing Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Jesus is the sweetest name I know. He's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus is the
the sweetest name I know. He's always just the same. Bless his holy name. That is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Oh, sing Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Oh, sing Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Oh, sing Jesus, Jesus, blessed Jesus. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. Hallelujah, hallelujah. Elelele tua. Elelele tua. Temi umalava. Abisha paspat ile tua ne chaya. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Você abriu el león se silba. Você mata o ar. Oh, I want the palabra. Why
Ua uwilo ale lagi fo Ua sauni amo itato Ulu atuilo na loto ai fo le mata ua Le ai se no fo angai lalo nei E fatu sai na lo na lelei Oh matango fie le rangi Ua saunia Motanga tatai tasi Ona wala E fora I aura te wata Ele toia I foi se anga sala Ole atua ole malama Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Solo la vai Ile apa iolo iai Avera amo isa koya kupomala salo Olo la tova fitai Le faula tanga uai Oh matango fie le rangi Saunia Motanga tatai tasi Ona wala Fona I aura te wata Ele toia I foi te anga sala Ole atua ole malama Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Ua ovilo ale lagi fo Ua sauni amo itato Ulu atuilo na loto ai fo e mata ua Le ai se no fo angalalo nei E fatu sai na lo na lelei Oh matango fie le rangi Saunia Motanga tatai tasi Ona wala E fona I aura te wata Ele toia I foi se anga sala Ole atua ole malama Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Saunia Motanga tatai tasi Ona wala E fona I aura te wata Ele toia I foi se anga sala Ole atua ole malama Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Solo la vai Ile apa iolo iai Avera amo isa koya kupomala salo Olo la tova fitai Le faula tanga uai Oh matango fie le rangi Saunia Motanga tatai tasi Ona wala Fona I aura te wata Ele toia I foi se anga sala Ole atua ole malama Oh matango fie le rangi Oh matango fie le rangi Oh
Batangofia le langi. Oh, Batangofia le langi. Oh, Batangofia le langi. Hallelujah. I'm so watch Patsy le tu on the chayao. Loa ngai famanua tuia ya yo. O mea mo foi o tonu ya cha. Famanua tu lona swafa puni. Tapena o tatu tangata le chayao. Mo se vi inga o tatu. Luia le tua. Tapena ai mo le tapu inga. Ia whamanuina lona suafa e whamavau.
Allez, ya mataina tatu sauninga fa mormone. Yo ya fa pasarano. Kamuri tatu ye. Ai beli ya
sao irole kali famo yang alita ya famo mole leva mar farolo safchai
My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. He won't fail me. Never, never. He won't fail me. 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 Never, never. He won't fail me. He won't fail me.
Mātou te tatalo mo le mana o lo wanganga pa ia. Ina ia whaapa ia ina le nei sa winga le atua. Ia maua ai se vi inga o lau fio. Awa ne ia te I mātou. Awa lava ne ia te I mātou le vi inga le atua. A ia whaafo I atu ia te wei. Ala mātou tatalo le atua. A fio mai e tautua ua mai mātou. Ino swafa Yesu. Amen. Amen.
suafa nene ina lo suafa wai pai oi. Hallelujah. Oe ole tua e ona le mana, e ona le whaurunga. Tamae le lei oe, e whanene ina oe la rau whaivauma. Mātau te turi vai, pāti pati o mātau lima, whanene ina oe la mātau atua. Tamae, whoi atu ia te oe le viinga, nei e oe le whavavau. Tamae, a whaiwale lava le viinga lau whanau ia te oe. Whamole mole lo mātou atua, whamangalo i mātou. Wow, oe lava. O Iesu, kariso le mātou ali, o le mātou whaola. Malau ia te oe le mātou atua, whamanuia le tangata manana viinga. Mai, ko iatu ia te oe le viinga, tu mau le mātou whatau waha, o le suafa o Iesu. Amene, amene, amene. Praise God. Hallelujah, Lord. We are here to worship you, Lord. We are here to praise your holy name. We glorify you. Oh, we love all that to yours. Yes, Father, my way. Hallelujah. Praise God. Jesus, thank you. Oh, yeah, te oe le viinga. Jesus, Mato thank you, Jesus. Thank you, Praise God. Jesus. Oi, inyo fofonga e pese le viinga o le tua. Thank Hallelujah. you, Jesus. Apetai a Yesu. Hallelujah. Thank you, Praise God. Jesus. Praise you, Father. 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 Thank you, Lord. Lord, we love you. Father God. Lord, we You are so wonderful. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Hallelujah. Mai stela bate via lo tato tua. Mai stela bate via Yesu Cristo. Thank you, Jesus. Mai stela bate via na paia. Praise God. Tato walala mai lana. Ya tau le ava man whaarwalo. Wala watu aini. Sunga ni taitai au ao, Tafstol, Australia, Samoa, Masiwa New Zealand nei. Sumai lau sunga ni taitai. O por kalame lo tai au nei. Ilo wava malo whaarwalo. Amen. Fatalo fatu le nganga tumu falalo. Ni mamalu mau lunga ni tai au. Paptos fatalo fai. Reverend Oli. Pastor Oli. Fatanga ino matu mai mai Australia. Fai matu sauni ngai tonu fale. Pafutai faptoa ia. Sunga tamai tai fai au. E kalesia salvation
ami tatu mafuta ni tau ai le ngata I lea o whawhiangainga uma lava mai whata whaitauranga I fia o mwhainau tau su mai tātou te mafuta whatas tātou te patpatia leanga le leima le alofa o le tua te roto o te lindisi au tolo tau te le sila fia hao oa o le kama au kilangi ngā uola I ni au kilangi au tau nuu mai Samoa I le awhi se lau fitu tolu nau nofo le I mangeli au matou nofo I mangeli awhi se lau fitu iwa na u whaola I nai ma vea whaifi au ma vea u whaifi au Wellington I loa hat awhi se lau iwa wha Malau li ai ma ua maro tō sa sesi ma te o Australia e wha au ngā nuanga nei ia lea lava e whai lea ua wha solo na matua ma vai vai au tau mwhai pia tase al mele o te whaatari ai o te leo whaatari se vala au sesi a leo te whaatari le vala au o le atua e whapea mai le au auna le lei ma le wha maoni u whale mai le fia fia o lo wali praise the Lord ia mo I lātou te leiloa o le lopoto o te leinisi o le mātou o I oa o lo tamā o le whasito outa le ai mo le au pepe kome frost whasito outa mātou ainga nai tawhatafa o le whalasata iti a lo tina e sau mai iwa I Hawaii sau mai iwa I Savai ia I mātou nuna lo tina ia o māua o 11 mā futa ma si o tō lua ma te ngā lue le ngā nuenga nei le u fai ngoa nei o le Assembly of God o lo umana onga ina ua whea whai au sa ua vai e ona o au seksiam pingi au le ambi o le lei o au sau ka ia umale au o ngā ngei au kilangi o au fui sau ia le mea fui ina fasioti ele tamiti tonga le fasioti o Tara iwe sa wha pia ui e ul sao leo leo langa ia le afi se lau fitu iwa na utalia Yesu e me mauli mau whaolo ia wa fai e lo lava o ma fai au ia o mai taimini o lo tau mo fai pea e sa tu mau pea leo langa I le li o le fautuanga fo ile mo tatou uma ele ka pea ai fai au e le leo la fa babau se si lungo ni matangata te tonu ia le ai e ke fiu so fai au nga to tele le o to tele tangata lotu nga e o iai ai au nei fa pea ia ele alua una ngo o fai au le ai tatou umo tangata nga lue ia le vola o tatou o mai nei tai au o le mana onga o matou lotu matou te o mai e whaau ul matou whai au e whai mā matou e whai mā matou taitaina matou ngā ruenga nei hui I nei au kilani ia o le sunga ia Tito ia malonu Faletua ia Talalelei ia o la ua ia wai ai ia la taitaina matou ngā ruenga nei au kilani ia ele upu e whai le whai tūmano le whaleata si lunga si lima stangata sau mai le tūmano whaleata ele upu e whai le tūmano whaleata ua whai wa ese lo pepe praise the Lord ia na mātua mai whau Tito a le la whau o tue mai le whai au tamai tai o na oa o te tali tonu lava ele whatawa ino tina tonu te leu whatawa ino tina o ale upu mongi anga le elkinga ele si kamaloa esa awa ngata le fito au ia sao talasawa ana leilo tolu ke le ka ke mo ku mau se lo ia ono lo tolu e leilo na mafau e fautua ia tau a kele me ke se ai ia fautua mai le am fai mai tau baba inga o ka waru respect ia mela le mau te ai ia o le mela le te fia ai o te loa to tele disio iu a faina na to lo to le pisa se si lo le mata tu ta lo tu ale le lo o lo ku ngai o fe fai me ka o vi inga e pula ai ma lo leo e fa vi o ele be ke vi e fa kadia o ai pa wale me o le ka ke vivi ala si la mai le tua se ai wai na umana vivi ia la ku fai me se fa pe le tua fa pe le si angelo va vai fo ai e ese le vivi ia ese me la fai fa ia tau tu na ma o o le la u valu se fu ke le ko sanga ke lo ke mapu ngai fa sia o te panga ki o so le ai o leven nga lui ia lo man lo si pe lo tu le tua ia o te lo la fa nga fa pu ta tu fa mo o nei tai au ia o si tai au fia tai au sa ni foi mo tu na tu o fuanga o lotu nei ia le o man le stala i Australia o
Mo le skala ya Australia le skala I Samoa. Le fa ko ama fainga le skala I Sila. Me nga lenga matu o mai. Ma ko mai present documents o lotu ile sunga ile fesiau. Ele o ga vakula ke ru ki ka fa o. E mo ko ki a mi o le le ya. E ke ro. O le wi la fa mano longa o ile kai ka. O le ngola le matu lotu. O le Assembly of God Church of Samoa, Australia, Queensland, New Zealand Incorporated. Praise the Lord. Hallelujah. Wa to tele ai o ka le siele nei. Ia pe fola lotu le ia le sunga ya lo li. O lotu ane sa tau mo fai fatasi ma lotu le ale le ai sa ile sunga me sako le o ingi fireti. Fireti to le foa. Ia o lotu na o me sako sa ta ita ile tu le. A sa mani sa ta ita ile situ a o fai le kusia me sako. I kemi nga o lau ke la kiki o lau ke au li le ia kemi ngi o fasolo ngale malmo. Fasolo ngale mege cheno ia e fatai le tua. Mau le maftanga fefia. Ya I fosi se te wala tu Australia. Le makomiki le mai Australia. Le se foi au no foi Melbourne. Se tu e luan mato foi au le mai Melbourne. Ya, le se mato foi au e so mai Queensland, sunga ya pe teru polai. Ai no se. Ya man mato foi lo tus. I o le sunga ia mawhasuanga sua fretin mai ngai le mufoi ngao. I o le kere ngu o le whiwhi au, sa mai sa makau, ia sa uma vei moso, ia ala ua makwa I mausa ia le whanga wala ua makai ele ai ngon tōrua. Ua pule ai la le whanga kula ia lunga lau sonso. Ia le vai ala mao I le kamana, ia whaftai. Ia le teimila nei, la tātou aruro lawa I whamoe, mo tātou whamoe moe, whaunga matou whiwhi au. Te lo o ti nga ai ia mo fia nei ta au ta tu fai ta la fatas o le fa un fai fia ia ele fa pe la fa un o na pule le se lot ia ta una lo fai kangaka o to tele le fai fia o to yang apa va le sa bo le mai ia fai le me o nei pe ta to lot le la fa o ni fai fa maki esa mau mai o ngai fai pinko sa a fai pinko e vile ko se ka o kia o sa foi le ka karango ia mela le se ta no atuai ia te mila nei ia o te bala watu le sunga le fai au mo non Faletua e suma I nei e Tito ia mai mai le tulea sa mo Tito so mai Tito ia te wala o te whai au tamai taile la wha au lelo tofi ia sumai la tamai taile au ia o mātou whai au nā le la wha au nei o le sunga ia Tito ia le tau te loa uma ia Tito sa mai whangali, me hole ni malai wālele, ia, kei, o kamikina kaulanga, Tito, ia manono Faletua, all the way from Falealili, ia, ke le lo le polani, upo Tito ngā whaiwhawhinga ngā lili, ua te loto te whawhine maari ai, ia, o le teine la le, tamai tai whawhi, au la le la whau nei, ia, o le tamai tai manufu, tanu ngā manono, ko kisile fia lunga, ia, o le kaulanga, kafkafa, mai tua ia o teine lea ia o rona whai o ro pati a kaula ro pati no mola finga kai ka praise the Lord ele I whai ngō fiel tau mwhainga na whaieni nei lotu ia e whaftaile ngā ruenga whao ngai nei lea tua ne tamai ta nā leina mwhainga whai ia vi ia le li pia no whai atu ina ua o whai da ua vea un whai whiau lotu nei o le mea nei sau fi nau ai sau fi nau lau ina iano ia tamai tai e whain whai au lotu nei pe tai o le mele sa whai e iau ma I tai tangata ia jau ia leo umana ro i ela le si matu whai au tamai tai I whao ngā ina nei fo il matu sa ingai na te whao ina ia na te whai ia documents mo whai au ma man vaenga o mene na tūlai mene o lona ingoa Reverend Teresa Fretten sa
onga ila anga tuspa ia rima o saumalonga degree ia whaafitai o leo o liuma le mātou rotu. Ia o tuiti fo ilima suta usanga ele i whaia san tō rua lai nofo nofo a ia whapena fo ila sia mātou pai fiau tamai tai le ine ele e fusona ainga pa o mea o te whaafitai leo fionga tamai tai whaifiau mai le kāresia mai le Salvation Army ongo le luka after ingo si o wafi. May God richly bless you. Tato kalesia, le kalesia fōre la fai leu whawai. Ai e se mea tau te tauta i ngārue. It's good to see these people who are being in service for a long time. Major, we appreciate your presence here with us today. We're very happy that you are here with us, and we know that you're going to help us with our church. I'm very happy that you told my daughter, she's my daughter. Very happy that now she is in vai, o le la whauru to whaiwhiau, e te le whapiti whaiwhiau, o la iel tangata matua te ati oe o le eia, ia, whaiwhiau e a Tito, ia matua te ati oe, whanongo le iai, mau sustai iai, ia, o tō uma fo le ne la whaitato lo, au tō mana o mieni sosoan se tele mai malo, ia whaaso tai ia, ia, tangata i o lewa na ngā nui nei, ia futo te mafuta i nei, ma nisi o le whikale sia, lewa na i nei, e sosoan ia tō ia, la tātu sauni no tātu au, ia, la o mai lai fas, o whakasi o mai i, fasanga mai o, sa lofa mai ke riso le kalesia. O fo ina mai e ia te e whai mo sui. Na ia ina tui nātu o ia te ia. O le kalesia matanga fia lava. Le iso na ila, o se manu minu, o se tasi mea whapena. Tātu kistalo. Le atua mamanae, le olo ati na e lau kalesia lunga le whawai o le au apostolo ma le au profeta. Mātu i manu leo Iesu ke riso lava lea. E whaola mai a tei mātou, sa e wala au mai foi a tei mātou. Ne ia mātou whailau ngā ruenga. Lei no mato fato tua, mato doi tuinato in mato, stai no fina, e fa bene, fa mato, fa bambina non tua, e alla ia Iesu Cristo Ele e tātou sauni ai tātou te whaiala ngā ruenga. I le tonu ato o toa o tātou rua. I al sili mua mua. Wow. Al sili mua mua lau sunga Tito. Wa sauni ki kwhia. Ala. Ole ala. Ai oi bai Tito. Wa sauni kwhia. Le whanu mono mai wa pakuna.
Ang tato whanongolongo uma I tau tinonga alwaenga le. Alfisili la. Wa tau wina fisili wa tasili o tangata whaavivisia le kālesia a. O le wharekua. Kei no e lau tunga le wharekua. O le tele o kālesia le inei. O le tele o kālesia le Yesu uma kala le wharekua le whiwhea. E whaisua ngā kala e piku. Sei si nunga le makaka sao. E piku ai rumo le wharekua. Awan mea oe whai. E whai whai le. Kua ngai kakali. Kua ngai. Kua isi o tō. Hello? Wale ona le. O le mela le je I tatu whamālu lusi whai ngā nunga le. Au I tatu whawai vai. Loto te tele. Ma tatu tau mwhai whaatino pēr ngā ruenga le. O le tau te langona mai lo leo. Ngi me o mai ki ngi ia o ke le o leo au kau kalangi yaso ia o ngi wala ngonga o matangata. O le atalal nā ngā ruenga le li. Tau tua nāma tātou I matua whama. Tū le le tātou palau. Le iawani o tātou whatakala I Palestina. Tua. Ia, o le lau tātou kua. To o tua whaisi au e la whaungi. Ia, o te loa o teine lea ia. Tau tua nāma o lua. Ia lua lango whamahoni I whaisia. O le kua lua o e kua. Al whaisia. Ke u whapea o na waenga o mānea ni ai. Ke lo. Ke rai ngolo manoro. Ke viri mai. Ia. Ke viri mai. Ke ia manoro. Ia. O la bala watu tatu. Ia. Wha pine whaisia au. Ia na. Mai leo la. Le tūlani nei o te wala o tua I sunga I whawhianga inga uma I la loi wholwhale nei. Si o masi whae o tō wa ao I matou whaiwhi au fōwi o tūla I runga nei. Amo I moni, whaiwhi au uma alo I la loi wholwhale nei. O le ala male e kare si alo I su mai tātou te talo whaatasi mona I matou whaiwhi au. Everyone. Whae o tō wa ao. Seava no si tō mata I ei I le mamalu. Tito. Te loa. E nunga koe mousa swapingi po le asumi. Wa mamalu le kukua whaifea. Tito. Mo umana e tali mai a tau e sauni. Tau avena ngā nuenga leli. Wa e sau. Lau a fionga le whartua. E ma losi le whaifea au le. Onga oe. Awangi whalongo le karesia o karisanga u. Po le ana ka whalanga upe whaia. Kari file mo. Te luo le whale. Whali le o winga ngā. A kukong luma le au rotu. Ia e makuau sika I mal whaloa. Lango o teita.
Awa e fai el melda. Ngai lole oi le au na le atu. Wa vala wina oi. Te loi. Ele aia se ngā runga piko siri whain kāpa ngā runga wharekua. O le whaiti au ngā le alu e ka whiki. A o le wharekua. Whai ngō mea ai. O le whai ngō lo ofu. O le kapenga ngō lo ia lama lama. O le kapenga ngō ngkeu. Whai ia makuia lo. E uiang ke lere ainga ki sau ai. E uskai pe i whaiti au mai a pia. A walo wha. Whai. Same thing. E makua i elfa unga mana le atua i atua. Reverend Faletua Luaiva. Kus fai au la o ko ngia ki we. O mo fa ma bien ma lo. Skala ya yang sila toa. O te tuina te fo yo ao. O le skala la loku ni sila. O le fa vange o le loku le auto ni tu e. Wa vale ma fi. Ai le sika ka poko nga ngu ki fa malo la ma ku ya fa sabo. O kula fo e fa popo nga lu nga le tu le ka ko nga lu e. O uma pa sir ko biki a o lo e ke muli muli ai. Vai. O lo kus fai fi aule. That's your certificate as a minister. O le skala le lo. Ma kula fongo fa popo ia. Sava vali ai ma le on sai ma le file mo. Au lava ngi fai se loko se fai le me fina ngalo ile atu. Lua fes fulu valu. Ngo o kusi ar kusi. Ele o se kusi la le loko kusi la vakungi. Ale kusinga kusi at Reverend Taonga Pati Frost. O skura fongo se fulu le atua. The 10 Commandments le atua. O umango fali liua ma fakula ma unga nganga Samoa. O te tuina atu yo au. O la umea lo fale yaki. Fa penga foi la usunga fa fi au fou lo kusi le. E kolu kuspa ie o kan ku isa kaunga lua. Ale mo ko. O le la utu inatu lesi la usu. Lesi le fefe aule. Ale kuspa ie pa ele. O le au ku inga ku fale ku fefe. Ia pe le pa le kuspa ia. Le pa o la wa mio ile fefe. La fai a au le ofenga duen. Fai se kalo. Ka mole le fa por tonga.
Tātou tūlai ma le whaaloalo. Whailolo tau whaaloalo nei tai au. Se whamole mole al whaili. Se usu le pese ka ika ile whinga ngalo usu. Tātou pe pese o mai tātou uma. Wata ua mai le malo. Wa matango fiena wa. Malo la lele etu mau fi ia iwa fa mama mai nai lato o e wasawatu ia uate sual peselea ona au le faia tai ta tsani o le tene le ala o fa une fa au tama tai le ngoa vai tune o le great granddaughter ka malo le nga liol muspai o ksile fier ka ka le ngoa pe ka ile nga liol muspai le o ka ko fai tau mai ainga ai fa tai le tua o te ana nafi nei le asfo ia matua fa manuia le tua ia tato umalama e le ka ua po lale ngol lot pa wal me taua o le tato fa maoni le tua fa e o to ao au fa ia tato talo mo fa au ai o to ao i fa au fa ia talo ma to taio ia ti o e fa manuia mai o ona le lie o e o tu inatu ne ia le tau singa o nganga o tangata i to tonu ngai e ka le sia ma nei au lotu. Lingi i whalo nganga pa ia i lunga ia te laua. Nei ma whai ai na tau a veina le ngā ruenga i le alofa ma le whamaonu. Ma le mata ala ma le lotu tele. Fuai mai a te laua nei, le nganga e malolosi ai, malolofa ai, ma mawhau whau tonu. Ia veanga luenga la lato fai e whanga ina ai. Whamatala whamalolosi ai, ie o whanonoa. Whamalolosi ai, ie o whavaivai. Whamawhawhana ina ie o puapuanga tia. Ia tina e ai lau e kalesia ma ia liwi na atuai tangata ia, tanga sala ia te oe. Ia lelo ina i lau nei mai leo whaososonga. Ia whamanaina ngā ruenga umala lato whaia. Ina ia maua se vi ingo lau fio. O le matou te talo lea ma le matou lenga le tua. Whamole whamanuia o wauna o matou whaeina, whauina nei tai au. Whamanuia o wauna mai e kalesia fia o matou mafuta nei aso. Le ngata i leo e o mwhaina mafuta mai. O e iei so tanga iai lau nei. O e o whauina mo lau ngāruenga. O lau talo lea ma lau o lenga ia matuavi ia o e whavavau lava. Amene ma amene.
Au suma tatou pese o mai whailoa I tatou whai whiau fau. O mai whailoa I nei whai whiau. Talalelei Luaiva wa mamalu ele sauninga. Bibia umai le atua e aua ke lupa sanga sauma. Talalelei Luaiva wa mamalu ele sauninga. Samoa ia pati-patia Olona lopa Lewa mawalunga Awaia oleala Upumoni maleola Lea uatamawa Aile salatonga le tai salamo se lo fia ina pesia Tata pati bobo le mana masiva mali e iona luma Sabita le tai salamo se lo fia ina pesia Tata pati bobo le mana masiva mali e iona luma Pati-patia Olona loka Lewa mawalunga Awaia oleala Upumoni maleola Lea uatanawa Aile saulotonga Sagomai Ia pati-patia Olona lofa Lewa mawalunga Awaia oleala Upumoni maleola Lea uatamawa Aile saulotonga Lea uatamawa Aile saulotonga Au te lei nofo I lalo. Te ule tu e moso uawa no. E ia te ule anganga tumu I whaaloalo. E momore tu e lo anganga whaaloalo the team. Amen. You know, may the wonderful Lord that I'm serving richly bless you. Whatever you're doing in life, God always blessed you. All right? You're giving up your time. You're young and beautiful. Come here and honor yourself. Give yourself to the Lord. May I ask you to all give you thank you. Thank you very much. You're not serving any church. You're not serving the church. You're serving God. Whaftai foi sunga I whawhengainga. Mo le mafuta mai. Mo matango whima ma malu ne yasu. After tele lava loto sumai ma loto tala o mai sunga I whai au mwharetua o mātou langona ina. Sa mātou o mai ma mātou pole ma whatau wā. Ai whaftai loto wanga le leima loto walofa. La mātou fo. O au ke sau mene ngulo Queenselani. Ngo fo ile matau tia tele o le mango. Mea u mai pe o Samoa. Ai whaftai o vai loto wanga le leima loto walofa. Ai eise se latu ta whao I Queenselani. So tai atu au le atu lau telefoni ia Tito tu te oto I oto ta whao tato mafutai. I've been there 30 something years and I'm still serving as a minister. Right? If I been after this matter for if I was out with Queenselani, Peteru Polwai, ia
matu fai fi au mai sini ai afia malu ruina lo. Ai alu sao le melei ta vita ma eseta e o mai melponi e malu ruma ma ku melponi ngei. Ia lo Faletua ia la tu inatu sauni mo fa ruina tatu sauni. Ai faafetai me ta ele lo lotu. Soafo Yesu. Amen. Ia pea le suafa lo tātou tamao i le langi. O nau whātau nuinga, le whamoe o le whapaieinga. Songa i whawhengainga, Faletua. Reverend Tito ma le Faletua, e la ngata fo i lea, vai Junior Ropati Frost, ia mai staunga pati ri ai, o tātou tamao i le langi. Tā mai se tātou pese, la sauni tātou te whaalongolongo le fionga le atua. Ta tala ro loto, ai whauru whale, le upo le atua i o tātou loto. A wāle tā penaina o tātou tangata. Le wha mai le ola e whavau. Praise God. Hallelujah. Glorify your name, Lord. Hallelujah. Watu ni ama malafalo. Suma tipa. Sumaya. Wale uko le tuone taya. Glory to God. Hallelujah. Yo vai. Ole vinga mal kaptai. Tau nu leso mal famoi moi. Samato waioi maunganu. Ole Wayo lumbala wawana ya Tito Faletua. Wayo le kalesia. Wai foileliye. Wayo lumba wawana. Tapena
te malo motu. Awao viinga mataulanga i le tau. Papaia mai le tua le wauna i oluma. Tulai e pai matino le le ie o lo finangalo. Malau le agelo le whangaiga. Sau mai matou. Ia matou la ngona lo talai mai. Na upu ina ia matou malolos. Matou lo soifua oe ana i matou. E sua foi Yesu lo matou faola. Amen, amen. Glory to God. Ole tatou loto e pisa. Au pisa atu pisa mai. Amen. Ole ala le nana suma yei le taiao. Te sau e whaia le tua i lo loto mo lo wanganga. Amen. Glory to God. Mai ala fionga le tua. Oi lato uma no whaia ina ya vi ia ia. Lato te alanga mai ya tau ya vi ia le tua. Amen. Oi nga ke sau ke vivia. Oi na sau e te langona ke sau yai le jaiao. Sau oi la tali o le tua. Sau wei loa we sau moto le tua. Amen. Ya mas pate via le tua. Amen. Faftai le sunga te tai. Molo wa no le upo le tua. Wa le te tau no tu langa nei. Ai via le tua lo to finga. Fatalo fatu le paia lo finga luenga le tua. O sa ona. O to fava no le nei te. Tato se o mai tapo ia fatas. Le tuinato se o tato uso ia Tito ma Faletua. Ai mai se foi. Leo ave foi ma ona le tua le nei te ao iava. Ia mawalunga se taulanga. Faftai atu lo su mai matala mai ao. Lo te mau ainga. Wai lango ina ai le nei wha moi moi. O lo la e o fafonga le tua le vaia. Wai wha malo sia ai le matou o wai nei aso. Amen. Sua mai lau tusi. Hakai lona matau pu mua. Amen. Ya maua lau tusi ngai whale lea mai le whapenga uloa kua i leo ngai kisau le tua. Amen. Sua mai lau tusi. Hakai lona matau pu mua. Ele lei le whai o stato whai ngat. Tau ngā tusi le nei tai au. Ai longa mai mau so te me whai tau o se upo le tua. Amen. Glory to God. Tato whai e tau atoa mai ale tasi se i hos furma lima. Amaua se amen. Ola tato whai tau whea wawai. O le lua o tau sanga o le tupu o tāriu. O lo na ono masina o le aso mua o le masina. Na au mai eila fionga Iova el profeta o Hakai. Ia selu pa peru le atali o salisielu. Le rio e pule ia yuta. A toa mai e sua le atali o yosa toka al faitau langsili. O lo o faa pe mai. Au mai e leo la fionga Iova el profeta o Hakai. O lo faa pea. O le nei. O lo faa pea o na feta lai mai o Iova o au.
Yo to mafofau yo to wala. Lo fa peo no fetele mai o yovo au. Yo to mafofau yo to wala. Wo to fa moi moi me tele. Fa to foi. Wai titi wo to o mai e fale. Ona ula fia lea ai sea. Lo fetele mai e yovo au. Awa o lo fale. O lo fata funa ina lea. Ai tai tasi o tou. Ma mo e atu ilo na fale. Vala au foi. Ile la mala ilungo le le ele. Malungo maunga, malungo le saito. Malungo le waina, malungo le suau. Malungo me tutupu ile le ele. Malungo tangata, malungo manu manu vai fa. O ngā ruenga uma a o utau lima. Le fai mai e leo Iova. Ha kai le savali a Iova i fe au. A Iova il nuu o fa pe mai. O lo feta lai mai Iova. O au o te ia te o tou. Sulma lima famole mole. Loi di ka. O tato matua le a mau fai upa sulma le tolu fai tau fatasi ei famole mole. Fai mai leo. Ua fa pe mai. O lo feta lai mai Iova. O au o te ia te o tou. Amene. Ua feta lai mai Iova. O au o te ia te o tou. E fai falesi o uso na iau tafa. Shhh, fai keke lau kapu ai. O Iova lewa iai tatou. Amene. Ai ai ta ua Iova. E le ma fai o na ngalo ia oelo na ngalelei mai. Amene. Lewa i fai tau le upo le tua. Fafitai foi le ne yaso ke le loa e lua fai feau o le a fauin. A fai feau ia lewa o vai e le nei taeo. E le leia le fa longolongo te toa mai o lua ia. Amene. Praise the Lord. O le ngaluenga le tua e fai le hava ma le mingao ya Iova. O le awaunanga i le tua e fai le ustai i le tua i le tofinga o le awauna wa avea mataitai. No vai nei o tufa pepa. Fai loa tua i le ngaluenga Iova. O le me manuia ai oe marawai. Manuia ai lau tulai.
Ai aua nei ngalo ia te oe. O le ngō Yehova o suia ai lo suafa. Amene. O le suafa Yehova. O whamakola mo iei le lofo tuno Yehova. E a vea oe ma taitai. A vea oe mo na siu fonga. A vea I tau e whai maleo. E tino ai le tua e le vai e on tangata. Amene. Leo tātou whangoloa le whiaua le tua. Ha kai sau iai ser papiru. Le tali o sel tielu. O le tangata lo taitaina le nua yuta. O ia o le taitai. Sel papelu. O leo o sau tau atu ia te oe mala uso Yosua. Amene. O ia leo stau langa sili. O ia lea. Na te matua tau langa I le tua. Amene. Wo whalongo I leo le kalesia. Wo langona leo tangata. Amene. Ai sau le fale o le tua. O wange mai maua so taime toi tala noa ses. Sauni. Ia mama la walu iluma o le tua. Amene. Ia veo e matangata. Wa whauina e pa ia lo wolanga. Talai le tua. A kai se ta watu. O lo tala noa le kalesia. Matangata. Ele yo ele aso e fatu o ele melea. Ele yo ele taimi. E fai ele ngaluenga lea. Amene. Paftai. Pale ai se leo fa pel falonga e sunga fa fenga ngai Tito. E kau pule aku mea ngaluenga lea fatu e fa mai ele ai ele yo e kai mele ni be fai ai. Amene. Kalangoa mai e pala ai. Amene. Tala noa mai e le malamalama o le tangata. O le tangata e whaulinga I le tua. Glory to God. Le ana tala na tātou whalongo iai. Wa tofu le tangata. Ma le mema whai mai a Yehova. Whai atu. Seru papelu. Yo tau ma fau le le yo tau wala. Amene. Ma fau yala o le tua. Whaftai le wauna e ana le nei mota. O lo tala noa mai ei le tua e ala I lo manuia ma la wala. Tatu toi foi a teia a oil tangataola. Glory to God. Mai le fionga le tua. Pai. Wautou to tō mea tele. Ai titi mea to te mai ma o tō ilo fale. Amene. Wai ai a tele maona. Wai inu a tele malie. Wai ofu a tele ma fanfana. Amene. O leo lo sa ili so le tawine ngaluenga le tua. E whao le tanga pupu solo. Amene. Glory to God. E manao le tua e keiroa. O le puna o mea le leima mea. E te ola ai. Mai maloloi nai. Ke le koe whērua iei. A le whai mai. Ai sau le whale o le tua. E ku uma mea. Ai moi mai le whale o le tua e le se mea. E leo se whale ngei sau ka whao ai. E leo se maota. E sama noa I lau sāwalinga. Ta penga le lei oi le tua. Ai la ei o le tua. Ina wawalau. Ia le tangata. Ina atali o le tua o lo polongo I ngoi a Yosef. Mai walu ka mai kiki wa sele la ngava. Amene. O ti leu. Fai le lai. E fia sawa tu lumo o tangata. Angai maua lunga. Le tai. O lo tau a veina mea le tua.
Amen. Eleo ka fawa ya la folo sawa ma ofua Samoa e me ka fawa. Amen. Ai alu lau interview sa ngaluenga e ke alu malo fusua. Amen. Hai sau ile tu e ke le fusua. Mankua sio kinga o mavaya kulo soifua. Mai awa nge ngalo ya te oilo fusua. Pekalu siopi pekalu fea. Awa le ngalo le malo le tua ngai kebea. Hallelujah. Hai mai la le tua. Wai fiwe kukome kele mao ngai. Aisha. Sila fia le tua. Wai ma fau yo to fale wa umana tapapa. Wai ma tulatu ole maoto le tua is a sawe mai ai kafunga. Sawe mai ai me ke mangao yai. Mai kia yai la pisi. Mai fa ko ka yai kele bangaia. E mai la le upo le tua. Wo ko fia yo ko moka. Ai ala fale. Wa fata funa ina I meuma. Fata funa to te o tala no ma to e ai. To te o le mauta le tu e le eki mea. Fiwe ai. Fiwe fia maua se vai. Ofu le ofu fai mai le ma fan. Tarai loa le tua. Ma fau le leio to wala. Kavika ma fau yalo le tua. O ke ma fau yo wala. Amen. Te talai le tua. O ia le maunga. Se o tau mai la au se fai ai lo fale. Amen le fale o te fia ia lo lot. Fale vi ia ia. O le fale o te whamanuia atu ai a te oi. Amen. Manao le atu e manao. E vea lo la au e whai mala au lo le malo. Ma vea o le tangata e whai mala au. E malo lo iai le atua pe a fio mai. Glory to God. E mai la la fio ma pa ia le atua. Mo wala au le langi. E ta ofi le sau e ono e te pa u le lele. Mo wala au le langi. Ia ta ofia au ange koe pa u se u le lele. O fai atu le lele au ane toe fua mai si fua. Mo wala au le la bala. Ia whapenao na ilungo le lele matangata. Lungo le suau. Ta fia le tua lo manuia. Aisea. Ele o le tua oi wai ka fia. O ta fia. Amen le. Over time le vai aso atoa ai sa le se senge la folo. Amen. E sa fa mo es fai fiau. A uma lo loku vala ku su mai ma tala mai au. Tato boy fai le tato wiputi. Amen. Ngai la kuale fa lue le ufo. Ai pisis fa le kua ka sa ili se me fai e sa wiputi. Amen. E se alma ngai o le upo le tua. Ina wa mai le vala o le tua la tapulia lo manuia sel papel. La ngona sel papelu le leo le tua o vala au ya te ia sel papelu. La ngona le le sel papelu le leo le tua. Ambuia sel papelu na te lo si fonga lo nali. Nga la ngona lava sel papelu, la ngona ya sua, mai la tau o lo toe le ngaluenga. Le liu lo le to fale tua ile lofa.
Ai langona le tua pe afetalai e lili wese. Nono to sana fanua e o mai. Amene. Wale fa pe atu saltielu. Tema yo la aka. Just Eleo sembe tatou te o mai ai. Te pule ia o le ngana te whaonga ina. Te pule i lava oi a te oe. Po le hale me te ave pe le hale me te tu. A leo fai mai ai ova. Po tau whalango lango i me tele. Po tau mana tunatu i le tele mea. Ai pangale a wafata funaina lo mot. Po le se me ke sau iai. Amen le. Ko le kai au sumai sfai fe au keurung foa. Ai sumai e fa mai pai mai fa lue ai. Silo makua e kau salu pef. O le maota le nei o le maota e ke ava mai mingao mai ava iai. Amen le. Fe mai ale tua oi. O makua kumu o kou. Le manga kua mea kou ke mawhai o ngawhai. Seru paperu. Wai langona le upo le tua oi. O le tangata alofa. Ai alofa e lau kou lua ma lau whanga. O le manguia ngao le kalesia. Maluia ngao le nu. Manuia ngao le tua malona finangalo. Ai tua iai le malo. Ai sea. Anga wa e langona le suafa. Ma le siu fafonga o lau tua. Le upo le tua fai mai skelu. Falo longo le mai. Ye ustai mai. Ile mele la fai atu ai ya te oi. Ye savali yo luma yo wala. O ke savali yo wala e shelu. Yosua. Ye savali yo luma yo wala. Amele. Ye tausi le lei sauninga o lo malo. Glory to God. Le favor whaauauna le tua. Le hale me manao ye le tua e lo tau finga skeru. Fai mai a le tua. Pai. Ae sa vali o luma. E tausi. I lau ngā luenga. Ona e va aia leo fale o le tua. Leo lo mota. Manao le tua se leo e va aia mea uma awanga I pefua se mea. Awanga I kawai misa kua. Amen. Wai fai ala ngā luenga le asko inga masilo makua. Saule si tangata. A whao e ser purumu ai purumu ngaia. Amen. Aisea. Ele mawhai ngofo ala enga lue maise ukama. Fai ngai sia mako fai ngā luenga. Eo mai le kale sia wa leva ngā Afrika maloa wa maka ngā luifor palpalao le ofu. E kei loa la kai mingei. Wa kau fe kuli po aia mua le fai koa. Aisea. E ke alu al falo le tua. E tupu mai le anga le lei. E fo ai mai le tua. Le ola ma le malos. Te alofa ai lona finangalo. Amen le. Le hale upo le tua. E skelu. O te avatu ia te oe te leo lo moti. E te vai alo to ao lo tu ai lo marmaru.
Ai sea. No wavatu le ia te o le pule ia te latou. O lo no nofo mai o luma. Amen. Hei ngalua le pule mai a Yehova. Fa mai le whetalainga Yesu. Wau tu inatu ia te o tau le pule ma le mana. E whai ai le finangalo le na wina mai a. Amen. Ai te talo i malo lo le mai. Ai alo fatu I se tasi anga le lei mai le tua. Fatu o toa mea wale whai na whai. Mea lea na tala noa ai te malo o Tavita. Mai a Tavita. Na tano. Wau nafo ilo fale a ras. Amen. E fa fea le atola au o le tua. O lo fa sautia I fafo. I le fale ie. E leo ngā lo nofo I fale lei. Fa mai upo le wauna. E le moe o mata. E le mata moe o lo mata. Se yo moa se mea fio ai le tua o isa, right? Amen. Ese ale fina ngalo le tua. Mana o le tua e vea oe mana wauna bauna tali. Se I va ai le whana o le tua. Ina ia toi fo ia tu tangata ia te. Usoe. Kele ngalua e alu lo le lele. Tala Yesu wau tu inatu ia te o tau le manuia. Le manuia na umai e lau te maa ia te au. Wau tu inatu ia te oe. O leo lo te tonu ia te au. O le te tonu ia te o tau. Peo le tama tua le nei tai au. Hallelujah. Lea la fionga le tua. Baba ya tu ya le tua siona tali o Yosua. E le tangata na tu yo o taf. Sisila tu Yehova tu mai satani le tu tamatau o Yosua. E se te ya Yosua ilo ngaluenga. Talai le li o Yehova. Satani ia o ai Yehova ya te oe. Awe ke pole. Sawale tua o ai satani la ka mo fai. E vai se me o lo ofu avanoa. Vai se me se savali ai fa pena se se ai pe o upo le tai nei tai au. Amen. Petalai mai Yehova ya na ona. Yosua. Vai o fungai palpala. Amen. Fetala Yehova avese. Avese ofo Yosua sa palpala. Sa palpala ona yeri tangata le tu yo na utaf. Ese se ya no pulema. Amen. Au yes tangata te ile awona le tu kalo fai. Amen. Famai o te whao fuina I la tau le masias. Au te whao wina la wawana e vea ma tai. Ina ia la tau la ngona le maa ma le masias. Amen le. Le le upo le atua. Petalai mai ova ave eselo na ofu ngai palpala. Iau tau wha pulou ia te ie lona pulou. Esa mea le tua I si mea, I fai si mea. E mai umalo na ngalelei le tangata, wa ave iei le alofa I le tua. Amen le. Le ale upo le fionga le tua. Fetalai mai ova. Yosua. Wo ave sea wa mio le tonu. Wo ave sea mea sa pong sa I lau savali. O ave se mea sai vai ai. A o fa ofu ya te oe le ofu matang ofie. O fa pulo ya te oe. Le pale o le manu malo le tangata o le tu. Amen le. Mai loa le fetalainga Yosua. Yosua.
lo atali. Ole mele la o vatua ya joy. Ye lo o hawo Yehova lo vatua. Ye tausilelei. Me uma wo fachon wa yoe. Te tonu lo mauta. O we ke fakala le se mea. Ya uru fale maila na whanau e fia vatu le taulanga. A whaia te savali mai tausi sauninga o lo malo. No vatu le ya te oe te pule. E tai mai ai la tō uma o lo yoruma. Amen. Ole upu lea le tua mo ta ua le nei tai au. Amen. O te iai ya te o tau ya somba. Ai manao e iai pēa le tua ya te oe malau ainga. So anga e fo ai mea le tua. Amen. E toi pule oe pe ao la sa. Pe o ke aru ele loku pe le ai. Le wai wha longo a o ta punia le tua. Lo na anga le lei ya te oe. E le ai a se mea e koe mwhaia. E whai mai. Walanga ina e le atua le loto. O selu papelu. Ma le uso ya Yosua. Walanga e le atua le loto. Ina ua ia wha longo i lona atua. O na ave ese ai leo le leo sta. Amen. Le ale upo le fionga le atua le nei taia. Te lai le atua. O te ia te oto. Alu maave lo watua mai sauma lo watua. A hao le kaime ki saua le loku. O ke whakamala le sainga o lo ulu. Vali fale leila umaka pe a whai fale kong. Amen. Aua ke pole. E ke leo keu mo sasi ala esi la fia le tu. Lau ke keu wha au le lei. Amen. Glou le malu o le tua. Ia i lo le lei alu i lo watua. Au mafuta Yesu mon so. E mai le fetelainga Yesu. O fo ia tu le manuia ia te uto. Ai na le to tasi al te ngata lea. Wa misi ai le manuia. Amen. Le tamale mana o le mea tau le oha. Awane a vea le oha le lalolangi. Ma me whaia ina ai lo walofa le wauna le tu. Amen. Le ale upo Yesu. Tama. Wana o le lava. Wa whapeo na ia te ia le malaia aisea. Leva na whalongo i le li. Leva na muli i le li. Ai na umanao le oa. Wana le loa ai lona. Ta mau ainga i loo loi ni matai. Lo ainga le nei tai au. O usa wauna i le tua. O le finangalo o le tua. Ia tātou loto whatas. Ngā lulua i whatas. Te lai ova. Ia malolosi o tau lima i ngā lulua. Ia vese ia te o tau le loto. E le anga ai le tas. Ai ia te o tau le alofa o le tasi le isi. Ina ia whamanuia mai. Le te tala mai o le ua le atua ia te oima. Whea lava. Le meolo e tapu ai ai. Ia manu ma lo le atua leo whetalai. O te ia te o tau. Whai whatasi tata matua ia. Ia alula ia maave. Le tua na o tapuai mai a te oe. Ongo lela e alu e whai ongo whaiva. Le tua mamanae. O le viinga e tu mau ia te oe. O le whaftai ma le whamanu. A wawa umala ngā ruenga. Fia mai a oe e whalau tele. Ma futa mau a wauna o whae aina. A maise o nofo alo mai kalesia. O lo lato so tai i o luma. O lea le mātou talo whamanuia si o mātou taitai. Whamanuia i o mātou usa o wauna. Oe o taitaia nisi o vaenga o le tua o lo finangalo. Ia whamanuia ono oe lo mātou o li i lau i kalesia. Amen. Amen.
Fionga le tua mo oe mo au. Tangata poto whaalongo. Mawhai. Al tangata valea e fia whaalongo. Ai le sa vali ai. A mais te mga pate vi ai. Le upo le tua le nei tae au. Ta pena lau tangata ma lau tangata. La tātou o atu se tasi vaenga. O le taulanga e tasi ai afe. Na sauni e ke riso. Mo oe, mo au, mo tātou uma. Tā mai si tātou pesi. La tātou sauni. I tātou whamantua. Praise God. Ma fau oi le vau oe ma le atua. Le ngai tasi ala ala I le ola e whapau. Nau Yesu Keriso. Praise God. Maua le avanoa. O le au auna. Saunia. O le lau ai. O le tātou o tua. Maua lo avanoa. Hallelujah, Lord. Tato o mai ile tawalunga ole asune ola le fai salamu o te halu e fea ai lo wanga o te sola I fea ai lo wanga pe o te anua e se e ai la baoe pe fofola so moenga I se e ai la baoe o lotu ni e taita ele nganga o le atua pa mai lau tapita au mai le nganga I le nei tai au se o tātou te tara o le nei ua tau lau ua tini lau o ai le tangata wa e manatu mai ai o le matou wha moe sa tu ina atu I atu e lao le nei le rie le avanoa wa e au mai a moe matou o ai tangata matou whano longo e la upu o le ale a wha mama I matou o lo toto
ngalo ai mea uma. Wani Faletua ana nafi. E ngalo ni mātou le tua e ana i lau tino lea ma lau toto. Pangalea. E vai ma le ato toa tata. O mātou tapena. O i mātou o le angalu lue le nei tai au. A fio mai lo mana. E tatai mea uma. E manu hia. A wane i whai o mātou loto. A ia whai alo whinga mai. Amen. Vamana mole le whaidi. Uso sumati e mai ama. O ia i le file mo. O ia i le file mo. I bua bua. Tito, male kalesia. Ole ama tanga le ole. Amai Paulo. O au foi na o maua mai le li. Le mea no tu ina atu i atu. O lea na wapona wha nata ina i le li o Yesu. Na ia tango ai le aretu. Ua tofi. Ma ua whape atu. O lau tino le nei ua tofi whai masui o to. I o to whai ale nei mea ma whamana tunga i atu. Ai whai mai ele ingalo. Le whaftai. Lo mato tama mato wana mangaya lo tino ma lo toto lo neita ya lo mato tama mato te mana mia lo pa mai yo mato loto le neita ya lo mato watua la mato taliaina lo tino o le tino lea o oyo lo mato watua e fa malo lo ai mato tino il mai ai mai se fo yo mato wanganga lo mato tama ya pa ya tu pe ai la fio ya fa malo sia pe ai mato
A o mato ngalu e ai le ngalu e ngale atu alo matama. Ia e whamanuia. Ma ia e whapaia. E tino la mato talia ina le nei tai au. Ia o lava suafa Yesu. Amen. Mai na uma na ai. Ona ia siti ale ole ipuma wo fa beato. Ole ipule nei ole fa ngai ngo fo le i lo toto. Ia o tu fai ale nei me ma fa mana tunga ia. Ia so uma to te ai ai ma feino le nei. O te fai lo atu ai le maliu o tato. Ia e te akono papa ia indone toto. Tau sauni le nei tai au. Whamole, a maua tino mal toto o tātu o di paula. Ona tā ofi rea si o tātu tai sua fatasi ma le anga whaloaro. A iai whaso mana onga, ia o le toto lea ma le tino lea. Tātu te tu o tuai, ai masi. Le au auna lea ia Tito le nei tai au. Ia tu bifo iai le nei tai au ma le anga whaloaro whaftai.
Testing 1, 2. Testing 1, 2. Mana tole nei tai au.
le na wa e o mea di tino ma le toto no tato di faula. O le tato sauni atu ile nei tai au e tadia. O sauni lo loto ile nei tai au e tadia. Le aso mana onga. Tato tu i le tua. O ai me te popole ai. O pole fionga le atua e manatu ma i le atua. Manatu le nei tai au. O le tato sauni e tadia. Suafa te male alo ma le angang pa ia. O le tato tadia. Faya e sau whaafitai. Sauni lo loto toi aberbi inga i le tua i le nei tai au. Avatu ia le vinga. Le atua le tama. Oh, avatu ia le tamanu.
mato mori morina. Watala malalangi lo mamalo. Ole abo fali ya elevani morino. O ngadu wenga iya. Ale abo mato fatino le itaya. E ala ilo wana wina o mato tamata. Ole abo maea. Maua taunu. Le fa moi moi le ale ni. Sama tu tu ina tu ya tu. Ole abo mato ayu. Ole abo mato feinu. Ona mato mana tua ile au fetani. Ya faile nei. Moi mato tama. Ya e pangale. O ena e fetalai. O ame uma. Se yo mato tu ina tu ya toe. Tu ina tu le tua na ona nei. Ya Tito. Le Faletua ma le kanisi. Ele e faingo fie. Ai faingo fie me o mai lo totole. Ma le tino le. Ma tu te mana tua ai vita ma tinga ora ngalo. Ele ai sisi me. Ma tu te mana tua ai tama o fa fita. Na amba ya I ma to mai le lo tole asana. Ale wa ma to pupula le tablanga tasia ya. Le wa ma tu lo le taya ni ya e fa manuia. E ala ile wa una man fatu. Ai ma shot pa I ole kalisia. Mana tua le tua. Ne ma ftanga ato ne taya wa o I ma to te fa ile tawana. Le wa ma to filo I vivia manisho to le Talalelei. Wa lo fo ile tua lo la to so. E ala ile ola awana. Onisho awana umafai ona mato mafuta. E leo I mato. Ao o e wa eta pena le nei taya. Ya e whamanuia. Ya e mesen lo Samoa. Tupu matamani. Ua mawhai ona mato whiloa. Leari e. Pa ifo. Pa yatu ia te ila tau no mato tama. Ai meso tina matutua tina matama matutua. Vai ona mato mafuta ina nei taya. O lo na matotorea. Mato tu ina atu ia toe. Leari e. Nei va pito manu iatas. O mato langona le fia ma le ori. E ana yo binga. E va enga tau ole ni. Nga duenga le ni. E ana ile au faidi. Tu ina atu o la tu bona nga uona. Mato bona awe tala bohu ilato. Tama. Ia ila ufa manu yanga ila ufa ili lo mato tama. Ia le mato talo le ni taya. Famanu ya ye wanga lulu ile ni taya ulo tino malo la matuto. Amen. Ya la au mai tatu wipu. Famanu bole. Ya.
Tino kariso e whamalolo i nai o tātou mai. Ale toto kariso, fulu e sei nai o tātou wangasala, ma o tātou Faletua. Yesu lava o iana whetalai, o le inu i lo toto. E leto e la ina o ia, a o le ai lo tino. E o la o ia e o i le whavavau. Maistalo hapate via Yesu. Tātou o mai lesi vanga tā ua neo le tātou sauninga. Le taulanga, spuruai, ma le taulanga le loto marie. E le whātau ana wina. E lafo i lo loto marie. Ina nei tei, o e tua ia le atua. A o lou a loto marie, e te lafo ai. Aua nei ngalo ia te oi. E ana noa i whaamanuianga le atua, i le usta, i le upo le atua. Tā mai tātou pese, tātou o, tātou taulanga. Oi nisi. Hallelujah. Praise God.
Taruai. E te tau o na whapahia le tau langa lea. Nau walau le la wala mo o whalaro. Nanai, su mai alau sunga e whawhengainga tau langi. Te Hallelujah. whapahia ina le suruai ma le tau langa le loto malie. Praise God. Au tātou tūpele mamalu o le atua. E pa ia lava le atua au. Iova le atua le tama le alo. Ma le nganga pa ia. Wha pa ia i lo suafa. E suruai ma le taulanga lo tumalie. Mea ia na e whetalai ai le atua lo nuu Israel. E au na macho whaia. Ina ia manuia ai le atua macho ai. Le atua manuia falesaito le atua. Manuia me palu ai le atua falawa. E le vea maiwa ve maulu. Le alie macho valau. Angali lei na ua fio. E manuia le alu e manuia le saulo macho atua. E le foi fua le atua la upu. Chama o me na maua le tua wala u fe au mana u ngalwe ona lo suafa Yesu o macho wole vala o tuai. Everybody say amen. Hallelujah. O te whamalu luatu i o uso a wana. Ona pa wale o suafa o leo te mantua na nai. Ia ngare leile tua i o tu fina ngala. Amen. Wa tu lata ona tatu watu fai ungo tatu saninga. Ya tatu ta ape. Ai maua i tatu fie i le ri. Ale se mete lo tu ai. Fio mai nei masu mai nei. Tau foi se e va ai le ri le o la tau va veina nga luanga nei. Se lo ngatu le komiti. Amana fa potun tupe loto longo atu le komiti. Das da tu pese. Praise God. Bye.
Siva, Ralo, Tasabati, Alana Bebese, Idea to Adelani, Baba to be Valena, to my Siva, Ralo, Tasabati, Alana Bebese, Idea to Adelani. Baba to me, hallelujah. Walala mai lalo fastai. E a tau le ava mal wharoalo. Whātula watu ai lo tō pa ia ma lo tō malu. Ona mo mau ruma le tūlanga nei. Ai mori atu lo wanganga whaftai. E taitai au au. O ta whatolu. Australia, Samoa. The mountains of Samoa. In Australia. In New Zealand. Queensland Incorporated. Le sunga taitai au au. O le whaletua taitai le avanoa. O mawhai ono taitai ale tātou sanima. E le au maua. Ai mori lo wanganga whaftai. Ono le nei avanoa. Mori fo le anganga whaftai a taitai tau umalava. O tātou po te pato. Mori mawina le wha moe moe. O le nei e kālesia. O le aso na whauao whaupontu inatu i le atua. Po le aso na finangalo. Ai whaftai le atua o whataunuina. Ilo na lofa, malo na angalelei. Mori lo hanganga whaftai, whamanuia ia te tātou umalava. Se io lava I alum whanawiti. Ia angalelei le tua, au na le tua, molo ato whaletua. Ia matua atu wai le whaunga ia te utou. A wā le forfo ina le upu. Ma le leo ina o rafu ma moi, a le atua. I tātou e le ni tofu whai whiau, whai mai la whiau ngā le atua. Tele le saito se sele. Aia. Iti lau whai ngā ruanga. O te iloa oe. O atai au. Ina ngā ruanga le atua. Moli lo wanganga whaftai tele. Ao le nei avanoa. Ia la tu ina atu I le sunga le whawhia ngai ngā whapaia nei. Reverend Tito. E sumai nei. E te whai uina le tātou sauninga I le lofa maleanga le leo le tua. Ia. Uma ia lau sunga, ko ani whorafuranga, all yours. Amele tutu fata se u ave sa pati. Ave ye sa pati le tua. Ave ye sa atamanaya. Hallelujah. Ya vale tua lo ma tok chamai le ta. Se o molio ma so loto ya se. A malinho ma solo I ma so ma changio ma so. Ona oele tua ma fua ni ta. Eba. Ele ti lo ma so ma fa tai ya. Ma to tele o foi me te fai. E te le ofo le tua I me mata te whai. E wofo mato loto ya te ono lo le lei. Nanga lo le lei le tua o mato le lei na wai. Lo mato go fia le tua o mato go fia I lo wai. A lo ma malu foi le tua. Le le wa fa ma malu ina yo mato tangata I le tai aole. A tai lo mato tua. Ai la vai la matana. Le wa macho ya isi. Uyo na le ya sole. Fa fatai. Fa fatai. Fa fatai. Fa fatai. O macho si tia oile ne tia. Ala se palo le tuo.
Jesus is coming from heaven above to take his children home. I must be ready when Jesus comes to take his children home. Hallelujah. Amen. There were telling me for singing me for all of you in the English child. But tell you two on a mamal. Tell you two on a matter of fear. Amen. Hey Lord. Le mamalu le two of the fama malu in night at told Nick child. Go so macaco. Amen. Kaukia le fall at two and child. Kau vai kupe o yesi. Ya o kirongo le ale fai. Me foi le manga ye me ale tua. Ya. Aruanga mama futa mlawo. Kele amele le yo kemo. Ale ala wa king ya ila soni. O ya. Ye le tua le la ko ka kula vai. Mo le tu nga fa taile. So te ma fa nga ya pasta suli. Sutina ya polu ni cha. Fa taile pa no. Suli. Le wa taule mena e fina ngalo. Le wa tini le mena e fina ngalo. Le ya fa nga ina ngalo ngale. O lu mana onga ya mo ma. Ai mo le tu nga fa taile ni cha. Tu sama le ya no ma tso fie wa fa no ina mai. Ya wa fa mo me pio na ina yasu. La wa tu punga sumaya. Me la sunga sei. Ya se tala fa mo mole. Malulu watu wale mau watu ya sumelo sunga. So fa ya puna. Fa ta yo lewa. Mai te watu lewa. Sumele. So fa ya puna. Ya si fa ya se tala fa mo mole.
elele telele tua, leo leo ya itaua, Israel na oene mama tua, elele telele tua, Yahweh, elele telele tua, elele tua, leo leo ya itaua. Israel na oene mama tua. Faiva venga le tua. Yahweh, faiva venga le tua. Faiva venga le tua. Leo la ya itaua. Israel na oene mama tua. Baba oni le tua, Yahweh, Baba oni le tua, Baba oni le tua, leo leo ya itaua, Baba Israel na oene mama tua.